tini puila chini channel ni bukhaktui kaisa live streaming khaijak tongo Tiprasa Times now channel katal khu obo bisi balogya khu khulok lai mani inke tini live of mani kogno tiang tetani sawono sara bishono tabuk je corona virus covid-19 je bemar o bemar no tui jungjalo klaijak umai keno chini tirpara haste bo jungjalo klaijak belai wanama singsa China ni hoite sara bisho sorokjak thangka o bemar tabe kheba Tripura haste o bemar sokpaya ang tongmani jung wan sogui manliya je Tripura bo sokpaya hanai tabe kheba sokkha tini Tripura haste bo sokpai tini 152 jona tak sukjara bemar manjagui tongo oboni bisingo khorong ni hingke recover angka tai khorong ni hingke transfer angka transfer means buni bemar positive ni negative ungthangka hingke umaike chini sara Tripura o jitabuk je bemar manjagui tongnai rok covid-19 jara bemar manjaknai abo boino chini Tripura sao taksuk jara khoroksapan manjayako obono chini bagui belai no hamari ni kok kaham ni kok jeng sotorko babe ma tongnai jara chini Tripura sa tongnai rok bukung kungthai bara tongnai rok chini siri ni je tomung chamung chini culture chini ethnicity chini je society je chini je custom abono chung maintain khlai ma tonglainai tangi hinma ba chini je custom obo amusuk kaham amusuk karak chini je social distancing je kobong tongmani oborok je chini bagui je belai kheno kaham aboni bagui jungno katal babe kebo phurna nangya jungno katal babe kebo sana bunangya chini already siri ni simisi jung abono palon khai phai tongo chini je agini niyom chini je agini siri ni je tomung chamung oborno chung hai taisa muito khlai abono follow khaikena ang kha khayo je ei je bemar covid-19 corona virus o bemar chini dofa chini jati rongni sago kun rokom babe phano abo phai ko solai mangla aboni bagaino ang bises khai o message no sana bagai Tiprasa Times now ni engoi ang nong thani live ma phaikya hinke asungno sanai bele kena hambai jotono phungkaham jotono nogo tongdi jotono sep tongdi taisa paithago ang ani live no ang pairna sekang ang tini ani activities nong thani phungnang tongo tini ang kaisa kaisia kobangma bufang chara kaina thang tongo tangi hingke ba je corona virus no tui je lockdown ungman yagulo jung je chini nature jara nature no lab khainai rok hamjangnai rok borok sara bisho guriwi naimani yagulo research khaiman naimani yagulo je saimangka je bishoni je population je পৃথিবীর যে পপুলেশন রেট অব কমি থাকা পলিউশন ni যে অব মাত্রা অব কমি থাকা এবং যে জায়গাও খুব ডেঞ্জার জোন তংমানি পলিউশন ni বাগৈ দিল্লি হাই জায়গারগো তাবক বেলাইনো নিট এন্ড ক্লিন এয়ার আরনি নবারকবো ক্লিনিং থাকা অক্সিজেন একদম পিওর অক্সিজেন মানো হাই কক্তমা মানি তঙ্গো আবনি বিসিং ডিফরেস্টেশন কমুং থাকা সারা বিশ্ব গ্লোবাল ওয়ার্মিং যেং তংমানি গ্লোবাল ওয়ার্মিং বাহিনো অবো বাহিনো টেম্পারেচার ni ko je obo disbalancing tongmani obo bahino tabo maintaining ka so aboni bagai nature no taibo pure hena bagai ang tini chini Tiprasa Times now ni bukhaktui koyekta bufang kainang tongo o bufang roni mampilang phungnai nong no norok naimano ani gari bisingo ang koyekta bufang chara tini arrange khaikya obo thaisuk bufang jambura bufang bo tongo obo jambura bufang hingkai obo tongo mango thaisuk kotor jat hingkai umai norok khum bufang rok tongo taibo bisingo taibo uko chikon bufang tongo hingkai
Omahike tini ani je activities bisingtui ang corona virus ni je kaisa mohamari ni bisingo ang aboni bisingo ব্যক্তিগতভাবে কিছু যে activities খানে থাকতমানে o activities ni মাধ্যমে ang abono message rana muchugo je nature no hamjak di nature di thani जों चिया nature no जों जदि kaham krengke tonke जों o prithibi ha sakao tongnani aboni bagai जों tini nature no belekin satoka aboni bagai जों no nature rok tini satokoi tongo जों musungno kapai khaoni जों jotono saimano jara tiprasa alchoinaro जों jotono saimano जों musungno kapai khao tini जों sak bai thang musuk ungoi ma thangka ei je nature no जों hamjagya nature no जों yakhaini bagai এবং जों tini kapai khobjagoi tini जों kapai khoboi sara ko जों tini tiprasaya simia bharat hasteo simia bangladesh simia sara bisho no tini जों jotono musuk ungoi ma thangka जों jotono kapai khajagoi ma tongkha je nature no hamjakmung tai bono care khaini karone aboni bagai no जों nature bai korunglai ma tongnai hamjagoi ma tongnai aboni bagai nature no जों side by side naina nangnai hingke bele bele kan hambai tiprasa times now jara nai tongnai jotono no ang khulumka tai jara katal takbo subscribe khaiyako bangna bagai ang message khainai message rwnai je nor chini channel no subscribe khaidi ebong subscribe khaimani bisingtui je bell icon tongo o bell icon no bonorok klikhaidi je tini latest update manna bagai hambai।